aiga ntobwate showroom asura chagwirigiria amabati anda usialia utagiti showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingagi ogoswasa liga kurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberia kende gensi uraganie bagoteberia company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucuri go busongo iyo irangene eduka ya Safaricom boigo gutoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Omurigererio Getembe Television onye mukamo terere ogotereri muterera materere bakuri ubukima no mutere ine ai no tereri mukao amatera materere gose mukao nagotereria materere mukuri ubukima no mutere buna mukamo terere agotereri muterera materere. Happy Father's Day. Moterero yo igari gotereri go matera ya materere litukeri igari. Happy Father's Day globally. Andonsi asore onye kule omugaka gose kule ise monto aya no bwengencho kiagera magaya nyasaye gutunga nae watungire koro kwa authentic Dennis Uhuru ngukwaregania ase kionga chinsa ibere asensemeria ebimanyirerio igokumonyora vena nyaboke. Mwanchuto kuchakira ase bunge ya kitutu cha Chenot abo ase familia yemo asense meibanyora ogosirwa abo magega yaba Samaria baya gokonye familia iyo asumontoyo mamenyete nabana gwetania batano ase kinyoro ekemo imeamarani abo ase anyora ebintu ao byo gwekonya litukeriga lia Happy Father's Day oroboti oru ase nchira yobwikirano se twachirega se kenyore ya itongo ya kabere kolonche nyombeye twagachire tumusubati olebe kasabron kurwa umotyenyo yo gatano gocha buna twanste process yo kwagache nyomba tabwate nyomba buna mwaro cha CTV ya Getembe documentary yo motyenyo gatano tugacha tugakonya musubati nyomba yarenga tugatagora tuganso umusingi tukamubekire nyomba pono bakabuna twachire gwanda over twamoleteire bintu agotumeka nyomba
twamoreteire birogo emesa emeito na some beddings na nderende na tete na tagete no bukombe twaretire bintu ebyo achakira obugima na abana bae banyare komenya sagi yabona unere season yembura mbatwirwa na inde itali arayoka twareta ono mongino yo bunarega tabwate nyomba ya kibara twarra na inde bono ngambuya tomuchakire nyomba ya kibara na kulinda masingira abantu baminto obutaka munesa abantu baito nigo bore kirase lakini munekero to kuligereri gocha seito gaiga obutaka obwabere bogosumbwa abantu mono turu kuro mweshimiwa Joshua Makorinya renchi otemire goswana na sana kokonya ji family eji chire chinke na bokonyoranga nonye muna bono musubati oyo iga umweshimiwa tite koroserie nyumba tari kunyara kwenyara na ande talinga gose niga igokanya rega korosi nkorosi ali pakaga ali monyero na gitwali gosaba abantu baminto omonteka muno yo bwate vision yengiya yo konya abantu baito na into tigatonyare to kumubwatesia elinda abantu baito tokoreki tonyare to gokonyaka na ande tonyare to kurusha Chingaki ensengi megendrete guchengira litukeriga lya Happy Father's Day gose yali chengera litukolia lero abarai ao gati abo mu director bw'ekiombe gya Bomas of Kenya omusubati Purity Mura Kirera oyibo igobwateganga yo kulige kirogo kyo bujumbe ase constituency ya Bunchari nigonere sokiri na gotebanga batata na bengenjo nigo akwana na Getembe TV abo asate babuna litukeriga ne ryengenjo sekera monya bantu ekiagero nyatalia batata kanga enseteyo. Somebody thank you Purity Mura Kirera, Director Bomas of Kenya. Litukolia lero is a special day. It is Happy Father's Day. Nande togo chengira our fathers across the nation. Ngireli bageliga wakira our father, all the fathers across Gusii region, both Nyamira and Kisii County, and more specifically Bonchari constituency. Ngireli bageliga kubakira biamono for protecting us, for guiding us, for defending us, for loving us immeasurably. Yani litukulia lero gondo no mogoko kulichenga. Ande ntebi abantu baito bonsi pi uyuri na tatu mwabo litukulia lero irachinga kinkeigo mwakere simi mutebi no mwanchete rore mpesa balance mutumire mpesa anyore nere achinge litukulia lero mbiya mono naende kitogo celebrate litukulia lero tigatusabire our fathers, tusabire chigasi bagokora, tubasabire long life, let them live to see us succeed, cause ikyo na kuosaba kwa kero moibuli. Mbiya mono and happy Father's Day to all the fathers in Gusii region. Mbiya mono and I love you so much. Chinga kiechio togenda se county ya Nyamira asensemo ya Igoma eyego toka ase ewodi eria ya Nyansiongo ase familia ya Maboigo ya Nyora ogosirwa abo asaba Samaria baya besokia na boigo bakonya mate ase bintu ao bya nyomba gati abo no kokorobo safi muri kitso Gabriel Nyakundi na Mange Goroyoroboti yuru Yamateye mukuru ase Kenyoro Kijauri kigigotoka ase bunge ya Burabuwe County Nyamira litukorea rero nigo yatwaro mugoko kubwatikana no bokonyi ya Nyora kurwasa basamaria abayam abantu bami Samaria tane Samuel Nyakiba utanji awokire sana mwakonyire seme chando nabwate arori uya sana akingo baira nerimbi yamu Samaria tanto tinya kuni mogoko munya Kenyoro yakirembe yamano se foundation smiles group ya chire sekenyo yetu ya tukonyire sobo kongu twabwata abana baraba beno bokongo ngakensambe twakobarora twabakonya lakini baendere guchandika twako grese group ya cha gotokonya ya tukoleira maya batokonye twabe no mogoko abanyakinyo bago at Samaria tangoro ku Teddy Brian ntene social worker at the same time ntene CEO ya 100 Smiles Foundation. So lero etwacha ko bless ye family ya Kerubo
ubwata abana batano babwate challenge, family yobwata big challenge, the sleeping conditions challenge very pathetic. So rero twacha kubaya bedding 70 byokorarira na korana kia abana bakwenda school. Nigo abaiboli bayaboliwe kuba maiso na kwenekia abana babo nkwenda balasi skuru na koira abana sijinyagitali eliokonyora echancho gese obobwenia eliobwekina n'obunyamasi borobya nyora ekwara babere baguchandika chinga kichintambe n'omwana okoroku Teresa nanyorete challenge ande gakingosaba mono ngasaba wakiri bari umwana yo nabetereped akiye ntunkolera nga babwati mwana Teresa no mokamana na she is a practic and people are taking advantage ande gakisa kunyareka nanganta nyore as a rescue center umwana muno yairwo asara linduye because abayiboli aba ngo nyumba bwate na barabu their challenges. So I could wish if there is a good well wisher aicha akiakonye umwana Teresa na Sekoreta Ismail ase kenyorukiane asa abana babu atobokong, lakini this has come esengencho ya early marriage. Umwana yongina abana ba, she's only 22 years old, lakini abuata abana batano. Boigoni gomwe msiwe godiega aisokena kubwatrana na barabo ili kwene kiango konya bare ya mateyega yamona se foundation ya 100 smiles asogo chalera sikinyoria itana wa identify mwana orengino ose family arengino kuganyo konene biyamona sengenjo mwa valentine ebinte binge bikonya batabwati ande biyamona so kwensure nga mbache bagende banyora matibabu ande boigo banyora mafunzo jeno korwa emisa se community abantu nabange bachandika se community lakini nena onale ko imisa baiboli at least batekie jukumu yokolenda abana especially asamangana health boniga serikali yetu ne bwategende ubungasha at least bana chegere ya bakonya asamangana ya medication osoko anda nyagitali igonje no kuira nilingambi yamono nasobo konyi mbiyamono tubwaterane ametengima tokonye tali ababuka naende ne amate yonsi pi ebwatobokong naende asoyo mito ted to kuomoyo ekerogo kora service to humanity nyasaye ogokonya twakororira for the last 1 month ogoshugulikira abana babakoragera ngo nyasaye tigagoseni na well wish ngo reporter haigata senike wanchete kyande gikomi kagetembe kurwa sevungega ya burabu county ya Nyamira nchengurukwa Nyakonde Gabriela mu director ne avila kariri akarikombolinga abana baiga batano kabwate myaka 22 igata etetu akesabunga ngekakie kali ngakonyorera kurende karaganya karakirigo togendete kurigeria rya county ya Nyamira togende asensemo ya isoge ime ya burabu county ya Nyamira asabamenyi benseme banyoreke libakogokera yemagega yokwagakirwa library wetira asobokonyi bua amateyemo ya mayenga na ababwatani bande wetira sumtandao bwekerero orogoti oruo asenjira yubikirano ageni oni gakira iga wetira ase ukomanyana ne family yo mugako urikuruka mayenga asoko inyora abangi n'abamama scheme yeito ya isoge bali batoreteta batukineti bagatwire kisukuru na into bono twabeira abantu twakorire mirimo abandi twaritaire na abandi mbagenderete na ndo totebiri barabuo gento baganeti andonsi esibaruri kibesa ikitumeka senkerere ngia na ende esenkera etabwati bokora bonde bwensi to the community especially abantu bamintoga to access internet. It is difficult to do at our home, and most of the things are done like now. The new curriculum we have, which is CPC. So we are going to install computers. We are going to put the internet so that abana baito bareka banyoli bagalio access the internet facility to access internet for other researches that they may need to do. Secondly, we will also look for books. Because we donated. Like now we are document which donated books so that we can community so that the community can be enlightened, community to LSM, NSM to one level
of the community in the world. And we're very glad to be here because I love the way the community has come together and saw a problem and decided to fix it. And we're very, very glad to be able to continue to support that. Mukundekane w'ikanisa ya Kianglikana Orogongo rwa South Nyanza yumanyikaine buna John Omangi nera nigarure nkwana yaye igoro yobutukibogendete igoro yogo itwa kwaye Ojwang nigaburirie serikali nebyombe bitenere amangana yobutuki koba abeke na chinkwana chiabo boigoburirie ekegoriye kegia Gen Z getegererwe. Tunazidi kuombea familia ya Mr. Ojwang ambaye alikufa in mysterious circumstances, tukiomba kwamba Mungu awape subira familia iliyoathirika na zile idara za upelelezi zikaweze kuendelea na investigations zao ili waliofanya kitendo hiki kiofu wakaweze kupatikana, wanaswe, wahukumiwe na wapate adabu. Pia tunaomba uchunguzi unapofanya zile idara independence ionekane kati ya IPOA na polisi, wasionekane wanatembea pamoja, waonekane kuna independence ili wana Kenya wawe na ujasiri. Number 2 ni viongozi wetu sana sana wa county assemblies na national assembly speakers wanafaa kuwa neutral katika statements ambao wanapeana kwa taifa. Ukichunguza sana na ukiangalia ma speakers wetu wa National Assembly, Senate na hata county assemblies wanaongea kana kwamba wako na side moja. Na sisi tunajua kwamba speakers wanafaa kuwa neutral kumoderate politics in parliament. So tunawaombea pia hao wasije wakawe ndio wanachochea ama wanaweka mafuta yenye moto inawaka. For the nation, let us maintain peace, na tujue kwamba mkiona Gen Z wanakuja nje kwa maandamano kila wakati, they have a point to make, tuwasikize sana na tusije tukafanye vitendo ambavyo vina radicalize even for more. We should listen, tusikie yale ambao wanafanya wanataka, na we amend where we can. We don't have another nation ambayo tutaenda. Kenya is our nation and we need to build it with soberness na reasoning. Let reasoning prevail ili nchi yetu iwe na amani. Museneto Busia okoitio kiyo mutata okemochirie ekiombe kia IPOA abo asatebere bune ekiombe kinkiri gukora tukibuaye asenchira ebwenerete nigo aburire buna amaonchererio akorerwe ekiombe kia sebo igatebere buno botukigoro yogoitwa kwa Albert Ojwang tibora korwa asenchira eganirie. IPOA is look at the commissioners, how did they get there? They were handpicked by Ruto. These are Ruto's henchmen. So they're just part of the cabal that, you know, I have orders which I won in court saying that this thing should be filled in a proper way. We cannot achieve that. So IPOA has no capacity to do what is being given to do. I'm sure if it was not for the confusion that the ruling that Justice Mugambi gave the other day, saying that only IPOA should investigate police murders, the Internal Affairs Unit of the Kenya Police Service, of the National Police Service, was a very, very competent unit. And I would request that they go ahead and carry out thorough investigations and assist IPOA in whatever they're doing so that you can get to the end of this. IPOA is really something I don't understand myself. It's something I don't understand. It's a civilian. It's a civilian. And look at the name. The name is oversight. It's not a policing authority. It doesn't police the police. It oversights the police. So when you give IPOA powers to police the police, they can't. Usually these uniformed formations have their own police units to police them. And I know Ruto, when he came into power, under Koome, they dismantled and they destroyed the Internal Affairs Unit, which was a very, very highly qualified unit that could deal with police issues.
You remember the case whereby there was those 2 Indian nationals who disappeared. It's the Internal Affairs Unit that was able to go after the police officers and crack the case. And though the body was not found, these people were charged with murder. So this was a very competent unit that, when I look at IPOA, my friend Hassan, it's like a retirement home. If you look at all those civilians who are there, they cannot police the uniformed people. And especially a police that has discarded it is civilian uniform and now goes everywhere in military fatigues. Even you saw Kanja come to parliament in military fatigues. You see, it's a militarized police force that thinks they have to use the boot to crash. They don't change the name of police service. In fact, where we are today, somebody can be tempted to say that we must disband the police and reconstitute it afresh. The question of reforms, this police cannot be reformed. We just need a new police force. This one cannot be reformed. Because you reform something that can work. If something is dead, you don't reform it, you get a new thing. So these murders are there, and the abuses in the police cells are... Korwa Busia goika enkare naro kasomo Deputy President Abraham Kithure Kindiki abodirie abakenya kogendera gusabirense ya Kenya. Oigoniga baragire kiara barayigete kurwa sense mu upinzani abugasi abokera lituko no gusabira Kenya mabe. Unajua, nimeona watu wanaongea mambo mengi huko nje. Tunaongea mambo mengi huko nje. Na unajua Biblia iko na maneno mazuri, inatufunza. Kuna watu Biblia inasema ni watu wakumbavu. Mkumbavu wa kwanza ni mtu ambaye anasema hakuna Mungu. Si ni kweli? That's what the Bible says in Psalms. That a fool says in his heart that there is no God. Si namna hiyo? Alafu kuna wakumbavu wengine Biblia inasema wale wanajenga nyumba juu ya mchanga. Badala ya kujenga juu ya mwamba, wanajenga nyumba juu ya mchanga. Si Biblia inasema ni wakumbavu? Wakumbavu si wapumbavu? So wapumbavu ni wengi. Na iko wakumbavu wengine. And I dare say, only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed. Because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli? Pray for your member of parliament. Pray for your MCA, the one you have now. Pray for your governor. Pray for everybody. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail. President Dr. William Ruto ni gakwanire mirubiriyo gusire sekta y'ekisemi gukwana kurwa Friends Comprehensive School imi ya Kavaiwa county ya Kakamega. William Ruto ni gatebire buna mirubiriyo nerororo yokogendera kulika abaorokia boigo ni gatebire buna nagenda tukubwaterana amone wizara y'ekisemi kwene King University konyora kirogosirwa. Elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university. Ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number one,
Ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, yakutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Basi bono mwancho muligerio Getembe TV oroboti oruru wa President Dr. William Ruto no nkubutorera amangana y'ikionga chinsa ibere kama kawa kama dawa ebarasa special egeikaro special Father's Day special no togoso asika gitalie getambe nenkwana utaganeirie komocha ekiagera etimu ere ime studio bono iga ne timu ambao nande ne timu engansu kegima ekorawa na African finest MC Kenya nchigiri mwenyewe tuwate Zablon Oginda uyole omo former principal skuru ya Hema na boigo omo principal skuru ya Ibacho na raba nafunzi baya bange sana bago ntebinga mwalimu wetu hapo boigo Lucas akurunga Lucas Nyareru na boigo ntubuate Paul Vikeri numo na bodaboda giata Eastern Central Africa no ari ime yorogongo na boigo akurukwanga Jack Matara askari ni rafiki todigereria mangana tutungeti ntubuna basacha kubwateri buli tukubulia fathers mukata ante binga musacha tariko bugoli nga bana mbalenga abwate na banka ni mapema timanyeti korende toskatambe ge karongo cha kirebono si ege kagetari getambe. Eduka ya Womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibire punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Umwana yo boy, diganda ndango ichibeza. Chibeza ntabwate muko, lakini naikire taraja seito, nanyorire mwa boy Jua Kali. Hai, wona chibeza kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki, oroje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi, ebirogo. Diechikali. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo Jua Kali. Hili, omuganga James Yonkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya kurworo nje Boy Jua Kali Store na bariga ni mwe stokole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwe Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba Boy Jua Kali. Gagi, egotoka alinsari taraja mbili. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri goli kwa arense. Ebinto nago lirega gagi. Boy Jua Kali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngokongonya. Musio mubihili. Polite bintu mnimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Abasaibiki alikia makiaya. Muno Link Up Show ni kuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos. Kongolele emiziki bakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya. Link Up Show, link up na sisi kurwa sasema wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Technical Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo
au ayuare ye chikala au na wigo ayuwiga bwatachi Proval net gauges au unamono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwata Boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bata alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwata tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na wigo na Versatile Mat MRM ni kubwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo Web Design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mbabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya asegeka ayo guchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene neduka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masheje munaba manyi baitabo bare no bamanyi wiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukora Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Roka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level
level 5 na bwego na level 6 ejitume lab asensema ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyo gotumika ali nayo kubundisa tole a course ya version design ase level ya 4 na bwego ne ya 5 ase omuraki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanye obura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigoto kwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwego na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabo gutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabo gwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye iri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya ili wego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia mwamogusie makao kama dawa hayawi huwa tuate banga rero tetukura kwanira prophets, providers, protectors of the family, the fathers. Nsomo nchumuri karibu sana bano naenda sentundi igayege ikaro ndenginga director ne murekiranga se nda totebiri taria so kwana ili tukiriga ria rero. Yes, Getembe TV. Tumerida ni grupo Jacob Matara. Tunaelewa katika rafiki tuliondo mwenye grupo. Yeah, I think that is it as introduction. Tutomara mbaka. Biamono sana Jack Matara tinga egerawi kasili konda ako musuku lakini egerari street ako tera igara wakire gase mambo mbaya batireni matengane ya security the security or say discipline team ya security
na wabarigo inera bona askari ni rafiki ya Matera haya mange Munyamaite. Karibu sana and it's a pleasure having you Mr. Jack Matera. Mbia mono deno yes no drum. Thank you very much. Next. Thank you very much. Nchenkoroku Johnson Juma Oseko, aka MC Kenyanchigiri, the Africa's finest. I'm an event host, an event planner, and I'm also the champion for male rights and the founder of Brotherhood Movement. MC Kenyanchigiri asibari bamuinyurete all along. By the way, ngongo yake kubanga kutuwa sometenera na anda kawira Beldringa kerana maeta alithierio primary boigo ni garenge MC county government ya Kisii timanyetie kitinde ko moboli kiandru kwa siasa timezo saje takarwe kere regime ya chinjiti, but it's a pleasure having you. Chigiri next. Mwaka ngambia mono Etembe TV na nje asamalie tanko kuna pon ogati weekend na nje mirimo ya nengo kwa ate hapo bote taunga kwa stage ya Kismat Mega no erika bwana na quick match na toyo mo kwa sana kwa bana hiyo ikatoka mbele kwa hapo mbako mwezi. Bia mono sana Vikari. Ero ya mtu tigato chakira sense mega yoko boko kwane gukulyo. Ndo mwana getinge na baponi ngo bayire bya ya muri tuko ya baraka ali abasacha bali bakutata makazi de Maria tana ndile mheshimiwa wa Lucas Nyarero na ndi gondo mosemi mwe mbali na kia bantu bakogendera bali bakwenyana bali kwenyara and they got the CEO the foundation of Lucas Foundation for Lega Kenya isi na boki kwa naiwe kabla indwe bakoma hiyo. Thank you very much bwana Lucas, nimekukawia sana ntobwate omwako monene bona situensiga ase building unangole ngono system ga ntobwate omwako monene zakoma teacher and na reception ingia sana kwa ase abashabiki abange babo bali asome tumaka kaito ya mono Maria Denis Elitariane Zabulon Mugambi Ulinda Ndona atuka kunyira asiwa na vile zikali ni Afrika ora ega nondeka ndomuri ndomoturi bijombe de jingoko. Okay. Ne kanisa nende ngutiro no ngutiro kanisa wa bia mono inje no umugaka wika umugaka wika yimine tinga father. Your father. Umugaka tika utarabika liko volinga understanding yao ye miake yewe ikire paka kuwa ritaire ile tukeliga how special lite kocha sole Father's Day litukeli na bolile litukoli nane ocha setole itubuna abayibuli ekiagera ne litukoli otonyoria egasi yitu na abayibuli asetua chakirete asetua ikire na anda asetua guchi. Yes. Oro litukeli ncha serero oyambera litukeli ya mono ekerana nyora abana bakari bagwa bisi babo tenga fara litukeli ya baraka beka. Yes. Nabo kasara ande na bako nyoro mwana bateba ngase njuri litukeli yao akanda ira bone ko kama ngono ranga ya bile special ekiagera Karima tuko siyo ko nyora kandagira ko nyora indagira ya special day. Yes. Ni the Father's Day. So I'm a proud father. You are a proud father. Thank you very much. Maroli na ndo korole kana buya sana. Bia mono sana. Bia mono. MC Kenyanchigiri. Yes. I ne founder ya Brotherhood organization na ndine champion yore ya basacha na rodira samangana mental illness ko champion nobo ene na kireke mugirige tungetyo musachi. What is so special about this day? Mbuya mono sana my brother asiri swali ligia litukeli liria ngencho mono asingencho nentu twenyoiru
moisi kubwate amatuka maega tubwate amatuka mange sana abangina baguchengira tubwate International Women's Day tubwate Mother's Day, Day of the Girl, you see. So litukirire ngenchumana sengenche ligo tunyulinga intumbarabi asenka na ndi bune baibe ko teba nintu mutubwenka so ego to mo ko mo sana ka to kumanyanga ensengima ngo celebrate ere okoba moyo okobo ko mugaka tari umwaka bweka omwibuli isa muntu so na inche ngwe proud sana kobo mwibuli singencho nonyendo moke na inche no mwibulinde I have 4 boys abana abanene so kerenko inyoru nga na korega singia na beko bomugoko monene kando nekyo muno mwaka kwandega iga kero kunyuri kunga nore gento gete ngo chenchiro maite kero kunyuri kunga no musachi kero kunyuri kunga ntata omwabo nyarebe nabo guchaka no bintu mbire no style yokwebo yuma te guchaka ko beka buyake bwatebanga kaikera ne litukulia itu wikange bukabuki ya ne litukulia itu wikange ande kinyonzi ngakelu torochi so kero kunyuri kunga naye no nyoire amugoko no rogo cheme yao umuchengo no rogo cheme yao nabo koko kanaye nga at least abantu mumetenga onye tali umugaka onye tali umwibuli the father kanga ngatakora tiki kange ngatiyo so na inumba kire bya muno sana ketemba so gutunyura mwabere mo koleta bana siasa muno na intero tiga turago sori yake yonga ki mogoko kitoko igwa munabagaka. Very good, thank you African Finance Kinyanchigiri aria sense mo ye screen namba yesi minero lukubwate libolita te kubulia batata babaraiga lika kubwate comments lika tulikere tosegete nento abasacha abakungwa ndonsi asemole abangina asemole na inu mwarato togi mo kumanyanga kera litukonere umanyeta abangina by the way na leo tukolia Valentine Day bandi yonchorete likabeli abo bamate my brother from another mother Jack Matara, happy Father's Day. Njikiri special go cha sori kureri tukeri ke Jack thank you Jacob. Yes. Yes. Mbe anchite una bo maene te gato te vego yes yes bwebirwe we can fight for gender equality, but we cannot fight for gender similarity. One of the fight asawa na wanyo sawa. Yes. Lakini ndio siku mwana huyo muomura, yani kwa tumwe priority. Haya, ndio mtu ana sawa tata. Kamu sio proud father. Ndio program na kile bana. Yes. Ndio program ndio yangu ndio bana bana nani, ndio mapema ndio bana mwana. Wow. Wow. Yes. Agua muromino. So, apart from the father, a very responsible father. Yes. A responsible father, the new things are getting open.
Yes. Yogokonya abana bari bagukwanyorire nero tigebe agenda nase abatata bonsi pi baturigirire rero tebase kubanga kwabire umweburi kore gosine myaka meke como kanyoranga bona ayo totenga nki bona achikweretera abana na masisenia kobo father na masisenia amane na abantu bange batameti aruna kwanyora umwana ne banga tubwati kende yasaho yorigoro na metenga kikwabo muibuli na metenga kimwana yogo agocha koragira yani tubase koranga bona ngeine bad ni kwanyora. I'm telling you nga kero kwabere umuibuli no umuibuli kore myaka meke anjirana tware enkorerie iwanjirana ngabona ndigete ko responsible kabe umuntu responsible nali ko e father tebanga ni literia father busego umuntu uri chwati kuchauti kata abana bago tumetinki bakuri kabo umuntu e father tigana tobe chi responsible fathers. Thank you very much Jacob Matara. Aso semi ubia tigatocha sobe mento weekend ikonomi yao nanji na tena mbia asili kono ndagete nambe ya moncha kirwa kangambia asa baibuli abagaka bari berwe tukuru kutata nande bayi taberane tugo jukumika koba kutume kachira sichabo kosoka mambe bari gari abana babo bakoene ki abana babo ngobe kabali chianga bana babo ngwego ibane bana babo ngwenda kuri skuru muso abaibuli mbali babwategetire ko musana umuyibuli naruko request father lakini ojukumigete koene ki umwana oli ali ndete noyowe mwana yungo norale kereta mo ntukiriaga netie niko ngo bakera ngambia ilioro kutata tali elietali okokoro kutata na majukumu aliyobokora kuno umuyibuli nka tokona koro kutata otigere to murugi ogokeregendo abarugi baitando sia semole temali tukolinde kwa appreciate umugako ogonde kakokorera kereka mo kiryoga ndeti chinga kiechi gachabere chingo mumuntu gwetuma korumambi mbaka gwera appreciate gakekeri umwe kutata korenda semeza keria korende lini mwanya gusanga mwatume kamo kune family teisa kobanga kera chinga kinogo mwe murunganeri yagera mwale ndege nduge koro kuma depression wose birengereri aso mugako twale stress mbaka kwanyoro umuntu osirige kakinga kiyaye etaraika igoti gatunyare kubwatira na twensi bune family asengencho ntwensi montomo we katakonyara nena bangina ndonsi asemole kelyo mugako bonyore ndasiringi 70 na temole ndasiringi 30 chibese chichonsi chibemi mwikara semesa mubande elinde chinyare gokonya gokini abana sengencho mwana onya gakondo katata na ngo kurukali mama na ntutwensi na baibuli mbuya mono. Thank you very much. Ebanyamurire bagotebanga teenage pregnant point ngende te konyo wa setimu yembo mweshimiwa nyere. Yemono sana. Igona atakagoteyo wa Kenya amona abantu baitonga. Erieta tata eriwate meaning yenene. Ucha somo saja pole moyo. Na endo wate familia ye na bantu bakumuluka tata. Erieta father na watu wale wasium dotebe na badri titukiriria bali alengi. Lakini bono liachire as a father yani aba tata ikigusi. Erieta eri ikali bukore tyo bolito wetani tyo bolito kumidinyikianda bwe musabari yako boli. Esababwe ngokwanira igo omuntu yo okorokutata aise komochani arare umusibati uri nabanye kabwate kirabwate nabanye karo mu DC nabanye karo mu president nabakende gyonse karo mu tarari role korokutata umusigara atigere e family ye baka liba kali tokeri nene sana kati abana amono musibati amone family musibati uri asare. Yes. Iko karokoro kutata igemine ti eriete neri nene mono ibwenete ko ewesiko as a family ibwenete ko bogoriwa no borito boroba nene mono ikiagera tata nonye ne kerarwari tare gesero igo konyora abantu bagoteba nganya onyare be muri ko ta gendo nyare bochi konyo ko cheki mukanya nyare be moyale
ese ngenjo nere isaba nabo nara base ko kwana kende yons as long as yore moyo na ndore tata iko kwego masikani yao bona ise abana ngeko karokoro kutata musaje onde bwens otanyo meti olebosa otabwati bana bakumoroka tata tariko kutata oyino musaye lakini musaje onde bwens yonyomete abana bakumoroka tata oyino musaje obende kwego masikani oliteire kebaki tata erieteri gari mine bya mangana mange asobugima omuntu ore moyo onyomete obwate family ono karato gocha sa mangana ye family omugoga katata iko dokumwira ni ngambi ya mono ari gitige jebusikiaye agakerenda zomochioyo baganja bakaroberia bakatubuguri bakatonyora nentubono stu isaransire gaiga tubana takoro kisambo toro getiguna batata amuri sokoro cheito ngato wikirana korokwe yete tata onyeto kwa family. Thank you very much. Yesu alita kuburia tagete maeka to bate kali yansu ndo bwate wana washa tumanye gukora lakini jinsi chibuti chamyo. Tagete kwa nasuma na boda Paul bikeri boda ndo sigete na tuensi kuna tore gangu tumeka tore boda. Ototika ase sekte yiga ni bwata maskani aye asibali bechogeta. Na hoiko ama chaya enara boda asibali banye saliti. Ikiagera twese kutaka koleta chiburaburu abantu bagutumeka mono boda iyo rumutata abantu banje koleta disegi bagutumeka gaga kusaba ko neji boda most of them na boiko unlike bali pakke bechore bakore bintu byabo kune egani bali bakoleta siasa gite na boiga maskani umona boda abura na kitora kole ekero bono igo montambo kuri cyo rumona boda creo que lo es reckless paso por el día pilipilia na kitura kore te va se statement de que raya ta chion sin chiaño hay una tata go se monto o mañete en negas ya o coronio re la bana va ida gira o sikur li tanga ni pinta to chakera gai ganga o iso kolige li chuguru puchons picha ba kole mo chakera to be kira be serikali abago korona na media abago korandonzi kera sekta ne watobole ubuae ama nubo sali buae togo chagaiga ase sekta ya boda ndege to kote banga ekero monto yo mako hosere tiga kona chireli etneli nene sana kolina chireki nanga kero monto ra sayu no musalia etawni etaba ntombara orora bange sana be bangete babwate chi family chiabo babwata abarugi babo babwate chinka chiabo bagachite chinomba chiabo babwate chipigipigi chiabo bakonka bachiche town kibamanyete ne biashara byabalete town koligi chibesa bakonye na kulindira abana babo ne libona segati abantu abayiga boda mbara abandi babo chibatume kubo basengenjo ya siasa lakini itetakeri kobe kemanelo ikoro kinga sekta ya boda yonsi pinne ngundu ndege tokote bigo maralyanga abantu mbale town igaiga omuntu otamonyole kali no na sumu kutano siasa omanyete ke ntonkere kiamolenta ale ntu ya kabelo takire ko inyora sekta ya boda ya rusiti abantu abange sana siko abantu mbale balenge bibago bagacha abantu mbale balenge abapasta bagacha abantu mbale balenge no na baragi abandi bagacha kero umuntu agachi cyase sekte lakini kabege de reflecta abali rekobere no mwana boda igobono kere ko ikere kwaro ro umuntu kogoseire otakere ko na kero umuntu uri kina somo yo wembe buno umuntu binafsi okogosera temine tikero umuntu yo mako mocheire ige kyombe kirke magia boda ya kogoseire abantu mbaroro rabange nande namba nyinge na tebe sano isatto iguru yebya 80% asemya abantu bakora boda they are genuine na bakaba ke bagusali neryo yo moyo rosalia ekike ukwanne kumono ko abantu 20 bakora mayasu muntu uyu okay bila sana sokorwa ama ilenga byao tatu kutumwe binto Kenya chigiri akeongera nanda sare ngenda se Jack with a lot of consciousness that the Wandra I
abanya nyimbo nabaya lakini naende ndiro tuweka twatebanga askari si rafiki unabona iwezi kulikireria mangana mangagenda sense ya Kenya ndata kugenda ABCD abanya nyimbo bona iganko babaraba bisaba bantabange not because murababe lakini mbaroro bare rock as a team ya National Police Service aye uno munyanyimbo ikinekeo ko mushahara gwasomya bana babo ekero konyora kero kende mokora gwa matimu nda dukebeke blanket say the blanket question mokora gwa ebia asinge njobali bande bare ase secte you barababe naye noraiga ogotebinga askari ni binadamu moko gwate na samiondi munalo tebinga gwate askari ni rafiki na samiondi mo tebinga askari ni binadamu na boy como ko le bito bia charity binga to arore mo ka mo kwa uplift na mayaba how do you feel egero konyoranga ayunu ni ayunu mo ko le gas wezeka ngote mure ko kirikia lakini mwanyoranga kero chia tachire kere moya ta chance nchana na kioko igu ayuna ise muntu matenye na rega sinkuru siangeri ya noro ngonyeraba muroyo bodaboda kwanza actually okwanira issue yo bodaboda gate ba inga abantu ba bodaboda mbaro abandi barababe abandi mbaro barabaya igendeke akwana ike apply every department ngeri gukwana igoro teri actually igoro ya bodaboda yoke osigoro ya basikari boka abakonyora nabari mumbari na roa akonyora bona na ringa ari prison sirinde actually ne babataba no mwanafunzi inde gari kizo university ngokora ikoze ku social work na graduate na social work community development bona ngokora social work and sociology ona karoto na ringa ari prison na nyora to mwari mugeto sibire mwari muri gosoma school akarara no mwana ore 16 years kamuborito agasibu but bona teri good defining career ya bari mu yonsi nembe same thing negasi atokara kerko iro monto chingurugete monto na konyora iskari no mubi olenge agachaga swegasi konyora tara tiketa bili ya ringo yo buibi konyora monto na rwate tabigete mbe kurusiko agastachi kunyetika but teri good determining abone korende yonsi department yonsi nembe na kwa mentioning ngo kwa tore charity no mumuro minto yo kurukunga sami unaboneka nimbato mwana ngo support njadari njitatu mwabo lakini mbato mwana bana go soma bunyore gal singo support mono so tari no nguru seito na limo ndata nga osana mangana sia so mono so bere mugirango so ti mugirango so bo soro so inkingo kwa regenteke igo ngeminiti nyasai umuntu inchoma nyana ngukwana gase ngukwana abana inchi bari bandi girito kurwalia jeno umuntu onsometi nari ko mukora gase anyo ko musibiri kisani ko kara nini umuntu yaga nsome umuntu nari nge father ya abana baye lakini abana baye apart from ko wasome nja kambikira ni kandra singa kyo mwana no ga ngore gase gaiga okore class 8 pesenjio sobo chikumira form 1 mpaka form 4 kangire school njene kartanga tabana wekana nyoro mwana wa mwana njingire ni edeni lino muntu na so metine njika ni ngumira na nyasana wangu matine kinya sana nje mana na kwenye tu mwana lakini on chibasi cho on back of my mind imete no musikari but I've decided na amwira ko kore gento kiri kirongi ya so mi mwana oyo otari rated na nje nando no yo kabira actually mwana na kwenye to Kevin paka yanera akora form 4 kuri class 3 uno mwaka 2013 mpaka mnashito gukora bakabona it's more than 10 years so ngingo tebere story yo inga naboko bomusikari career ya abantu bangete lakini nabo choose gukora kintu kire kironge gukora career ya abantu bakoranga nembe so decision yari ko make rero agasiga ndio nsyo gukora ne bambo dabodore torre na bana boda buno yo minto amrone ne department kita abantu bawo chibairanga bonsi na babere kintari bonsi bare babe na bako koraga sinde yonsi wa muyo kore gento kire kiase gasi yo gokora asa mangana okonyora gokore kasi karia ya ne ngokora inje batame ngota kiro monta kuri musaraboe kiro monto mbele ya sheria yeye country mbele ya Mungu kiro monta kubugori umusaraboye ne gas kwa iru ise tonye bugori irechi amaseni buo osobo gori ama chilano ire buo nande nseye njirende teyo ngora beko konya kokari binte bibi indo tarajie amatoke ama ngeri teyo ngia kero kona kokari binte bibi nabinge buno muntu konya komena gasumo gakake
Osogo na kuri stiri wa enkenke. Litukelimo ngocha gukorere. So ngoboro nche igazi muna wona yana ngokora. Yes. Nimetenga asubu ngobana nche nimetenga tingocha gukora kasi forever. No chobo umontomia unoro mutangasa chumiyega. Na komete kurkwari ngasi gite media ngawatiri ngonya kwa nembeo. No chobo muyaboire litukungocha wikarire otari gochika gukora ikintu kiri gukora. You are right. Ebuli bona iga. Kero ntari gocha gukora igente kingokora bona iga. Na kingocha kwira na se community ya negari. Nkingocha gukora after na rule sigente kingokora bona iga. So mekichi uamuzi irengia ekera gukora ikintu kiri gukora muno mwako yata no mwarimu arenge. Yes. Already bona iga tari bwari mwari. Lakini ingakinira arenga umwarimu mutindi. Ogosoma kabisa nza chinda abana beta oboire gososikire. So bona kindi kenzi omorigire lyo ndigire tari gukora. Kasi ndenzi gukora. Nyakora ko maetenga mono nga kwairwe gasi yobuzigari yobonyanyimbo mogonyeroka. Gosegasi yobo chief, gosegasi ende yonsi yogotenera abana inchi. Make sure egasi yogokora na bera basoko kwa masesenia ose kwa maragirire mono egasi na ingirorere goteba egasi riri chinguru cyogotenera abantu o make sure egasi eyo tebase kokoirera chilana bwogo ekogera nyasaye igakora egento bosio ntumanya abantu tokomenya buzi bostoma ko reflect guchimagega lakini nyasaye rago agokerra guchibosio egento guchigoche miaka 10-15 years to come bona kera gukora uamuzi yokora boneka make sure ni uamuzi irengia egochagoreta matunda maya asora mana se familia yao ekoretera masenia. Wow. Akoro kumaja kamataru mancho murigere Getembe TV kionga kiamwa muguzie kenegi karo special edition ya Father's Day etimwe mbombo ataiga tugukwanira aria tutungeti ntuna abatata bakare na bekerero ndengi my panelists asabantu badendiri mige mengega igakurukunga MC Kinyanchiri eba matanga ebe Chinyangi ebe miga ya kisiasa ebe chibe bishawa ebe kindi gyonse getukumta yare bake MC aba yare MC akiromo ntagete konyo kukolire borio MC Kinyanchiri lire very straight lakini olira neri in depth ikaro kuatendi chiventi nikorore buna basacha tokugambo saba tata tokugambo nabangi naba ai kuatendi chi ore MC bakana na semi obebitungetia bangi aboka kwande ranguri baga liyo musacha bwekerero gusomo tata bwekerero as a society kwa jumla. This one is a bit complicated lakini libwate ebidanga libikali mono igore ya topic yetu bwaterero iga neke ne bwaterero na attend functions. The most recent one was at Nyamira North Women's Circle abanga mungu na barobu gas andabanga bagwajete sana sengo chumba tikere tu amure ko yunga na otoko yunga again tuntakete goteba abayiburi bekerero tubwatubone challenge compared na bagaka abo mwari muri tired nonye no musiko yotari muke no kuragira okuya again tukero niki igo tutakete gukora ibintu muna tata bakorete. Yes. Ntoyo ntoyo asibana baitu. That is number one. Abangina bachakire kuramikanga ega asiri takire korokere kuno na abana abamura mwiburi musaka takora tiki tayo ahoro kyumwana yo ngakiya urubaguru kura biguga ya engombe ngutigere gwere tuatigire abana baitu responsibility enene abangina abangina no bakora ndi class conference abangina no bagusubira bana chianga abangina no bakoira abana shopping. We have not created chinga kichiabene una abayiburi babono kubana abana baitu nande ye what a long term effect embesana because abana babono CBC they learn more on what they see na kyokwe buguri yae squeeze no mwalimu akurikanga to be guided no muiburi umwakiri kile yonga please that umwake to be guided na no muiburi but rende ba ntoyo ine challenge ya chakire gotonyora nande gote buturi una kobo muiburi mugakumuya uikobe present uikobo asabana babo uiko tike any distraction neba negasi
neba no kurigeria TV neba ne simu onye kore na bana ba gukwana bara karabe ke simu yarari kando so etafauti ya itero bono iga muna kwaburi moske na nari kusaba basacha murari montegarete kamuranje tiatema ko bona abana tiatema ko ikanka twara create time as much as tore busy twara create time na abana baitu abana ko kabari sana kero ko paki pipi kwa ruse reflector kwa beke suti mwana manana ngina mwagenda festing ekikioka no atali yo weta matem ekiko boost morali y'umwana ekigia koreki ekigia sakire gutubura and it's very unfortunate na igakorana tukotebya abantu ngaki especially abasachi onye kwa bwatiri my platform bono ega my social media platform igongenda tukotebya abasacha babono kamuranje tigato bwasa abana baitu bono iga kare mwaka na tutebya tari square konyora umwiburi akunywa maru musibu bwana lakini siku hizo metenga na bongo imokachi na kemuntone mwire asigitega turagere buya tuira toko engage kaya Bible will tell you amaru arenge reserve for certain age na nda kunyweru arari esarate lakini siku hizo tukuburia maru tuatereka nyumba kwa tuana mamu mwabo tuakadunda tuacha late na bana batukaga mbaruchi abana bambakoroteki abana bambaruchi do you know umwakana abayiburi mbaro bakwimuke umwana bamuri no iburu bamanyita ko sentaunia montari busy umwana yikirenga cyatakira koraki ko iru iburu utakira umwana kari iburu naye bwe kanye onye ndagere ko umwana umura gwikobo umusigi kwamenya kujana all the time igore boda boda yes umwana utakira ko gwendagera ngoko nguru cyo kumwereri mamu mwabo kumwari koreki omorori kugwenda gwa koreki wasuke senge nchumu kaka na tutebya nga muiburi umu subati asina omwana gachire iburu tutakiria koreki anya kumusiomeri lakini boro squeeze twabatige omwana akora kurunya gitari mamu mwaba kumwirira ndagera hata kwa gwende no blame momo nginoyo so that's why I want to celebrate nabagenda para bako ile role yaba sacha talinga senge nchunga otayo lakini utataka kuwa committed for you to be a good father you must be committed number 1 tulikuwa musacha ngo kwa beke mbegu mwana talike tumo ogusima kana ngo tumanko ndoro wake burugera barori tutagete ko celebrate abasacha barire heroica baro asa abana babo kire step yo mu bwabo na mwana tuliko give up aso mwana yes abayibuli babo na otanga ya mura kwangire ko ngwera kwangire ko ngwera okay tienze ko gabe you don't give up on your child just the way like our father is in heaven atari ko give up na into tari ko give up nae no kora mistake manya butambinga oyo no mwa oyo no mwana gwikakora ki ateberere so nchege twarako tebyo murari dibageri gwatoire tukwanda abagaka bari batagarata baka bagusi tia tu change style to kora abana ngachire deke yamuyuka nko mugano na nyore tari ekerenyo okay musacha naro to about just a male forum musacha oyo igakorese esako ya matatu kuru Monday to Monday igakora ki ako ende stage ugure nyama otoma chiba single school fees otomera ngina one day akamanyero kure wakane fee umwana gasero kero dende umwana oseri kuri school akamanyoka nyumba kubona mamu mwabonga mama ayaba lakini ando mwana aseri ku school fees kimaite chiba single korotaki ninkorete umwana urta chiti kuganya none ndeke ya mutatu mwabo ababura na mamu mwabo akamutenga ayataka inki tuwe timamu kwa rasinga na kwa no mwalimu utacha sukuru utatura no nyankende kosa yamenye stage ekerenyo no koraki no ku mama ero shuri ko turagari it's unfortunate that's something mwana muto mali ari committed go to mali na kura tele bantu no nenya me urage ika ari abananga ya kaba mu mirako reki arosinya nari bakumanya because abana abakusoma keri bakorotaki keri baroje so nari ku encourage abagaka as much as you are your hard work ibubisi okay bana batakorotiki batamaiti that is why mugaka bone obo gotubwao
umwana go tumachi basi sima mumwabu 5,000 otebiro 1,500 oe tata nera chira sabaga. Why? You were not present. You were not committed. Kera bana ba korteki ba ko ganeti most. So that's why ngote banga overlibuwa bon. Overlibuwa itu bon on tu abas aba kaka ba millennials to kweruka. Mbonga bubu mugaka uginda. Overlibuwa bon gutagete practicability. Umwana akor tata ndu chingu charu limu. Kwar tata create time na bana abakumanyenga kai ndo tata mindo tata abako tuburinga ki squeeze na nokora skuringa mtoto ananuliwa ambata kiti kwa story. You CBC has broken everything. Abata kitu virus. How can a grade 6 child ask the mother na kiumwana kutoka? That is a question supposed to be directed to who? To me as a father. Lakini tinjo who will be asked? We should be present. Tofauti ya bono neli yakare Bible ntoyo koraki ntolikobo. We are too busy kuligiria abana abo batamanyi tinga kora kitori kubali karitori. So my encouragement ya Bible abasacha murali kitoko celebrate tukeri eboka boki. Wow. MC Kinyanchigiri. Okay, nkaligo sabu namba ya Kinyanchigiri ngoko ara wiyegasi abana rozunga kindly nisaidie namba ya MC Kinyanchigiri kerubwa wote banga hello Getembe, happy Father's Day to all fathers. We are proud of them. Without them we can't make it. Wasalimie wamewatuwakilisha. Salimia sana Lucas Nyareru wayumkeru Tom kwa Ege Sambu ya mano sana Jackson Samuka kwa ironi nyaribari chache Father's Day kuri ya mana muno ni gori tukiriga rigo torenta hamo na abana asogo tuinyuriana na intwe na bagaka toreke siro chienkai kinga tiche semester nyinge ndo jigenda takwitekaga bagani bana sesemo ya mutwa tinda bayi baga no takite ko mwaka Nyareru na ndi mugori rigori ya no mwalimu ore bone retiree Oginda. Sorry, ayone retire bono na endo le omuibuli omonene na endo wana na honga una tata asituensi ya regatorega hika. So tebinga se disconnection ya bere gatia iteki arege kia bono amoneki areke. Ngoro ya parenthood. Parenthood noboleri bwa bana tokonyora use fatherhood gambe ke fatherhood use fatherhood yani koba umutu wenga chi challenge nchiro especially ngaki yabono intwenga kitu akinete yotu alenga bana baigweli na ande yotu amanyete nga umuibuli dari ko chogororwa ekera gotebiri ngeke na kiekeronge na kieki ukobwati bone mbechandera senga kiabono abana baitu otujo to baira school mwete ni ndo address ndura abana baba to abaira school baje gusoma ekera baikira school batwara group kuseguru kunga pia group abana bande barwite mechiende mechoke tayo mechiende bonyasaye batayo mechiende abana bagocho abandu kwanyoranga nguli bale bintu gete buna kinyasore kunyora marwa son kwanyora abana bababurukane na abana balia kwanyora umwane keragocha guchankabu ubona kwira na kuru school kwanyora chenje tiare gente kyao yani kwanyora ngatari kubwati mirobiriria gakubwati mirobiriria basani bamubekirite ase school negintu kende nariki alentire challenge bono iga negintu kete tokurukanga technology technology asumbuira abana sana nero yolo chekara kalento bokong ase itu ya Kenya abana bagutumia technology kwanyara bayitumire bobe kwanyara bono mwana oyo asenge ja gutumia technology igamanyeta mange kubwa umuibuli bono majigwikira sagote yu umuibuli ngaja tumayitu na manyete ikiagara na ande kwanyara na into abaibuli twasoiro matego ime una bono ndiro kwanyara kubwate sini gutaka kubike gento gitotagete kwanyara ja gusikine kwarangiri umwana kubikira
egende kiegera gobekera bona arora ng'acha tokora tiki tumanyeti bono omwana oyo iranga wairera omwana oyo bono ororire ng'a egende kimwiburite kemaiti ostata takemanyeti ninche manyeti omwana ori bono omanya oira ng'a bono are above the parent bono ni bia komotebia iga amanyete ebinge korwa ase technology korwa ase friends bono abana bakwanyora ase chinga chiito babeire challenge yaani kobaronga ibuno otagete kwanyora babeire abana abakong'u mbari koigwa negento kende ngira nase yominto kwana Kinyanjigiri abatata egasi twaetwe nabo korora ng'abange tusinyete chinka korwa ebibiria omosacha naire egasi yaye agokora chibibiria echio chibwati gocha omosacha naetwe egasi agokora togocha nonya nase omogusi omosacha namanyire egasi agokora omosacha iga agosacha orente omokungu okunga aya omosacha nere omotu bwenga yani ng'amachike nka nomogago korwa torochi bono echallenge kwamboria ntebe gose ng'akitora echangamoto neri ng'a chirori chiito ibu nabagaka inchiri kororekana ase chinka yani ng'a we are not men or fathers of impact at our homes bono kwanyora buno oyo minto ateba because of our absence naende abasacha esemo tari kende ng'akera bako absent ng'a babwate reason enene iga bakwemake to be too busy yani ng'a bari too busy bagotoka chinka yani too busy kwanyora ne tauni achira basome gazeti tagocha kuburia ng'angi kegendererete Kenya otigera omokungu abana baigase bagosinya omokungu penya kobatebia ng'a tigaisaracha ali bono no echallenge ere nene ekero omwana akoibu ng'a tigaisaracha inchi atare godiscipline omwana oyo ase eng'enche egasi yani yo obuibori yamosinyire ng'a bono ise nero gocha ache godiscipline omwana oyo bono yabanga gobwaterana nkokora tiki nkoiyo that is another challenge omong'ina naende kwanyora ekerare na omwana magosa mwana mange tari koyarora buna omogaka arayarore mona abana abamura mbanyete koba na abanyina ekero ekiekene okonyora omong'ina onye na echikoni omwana ochweire baka echikoni ime noikaransa ero ng'ina akoruga baganya kogamba na ng'ina tari komotebi na rero omoete chisega nchiyo rero chinyomba nabo okonyora abanto momenyete enyomba eyemo abana gochia ng'ina gochia echikoni ase kari gochiaria kwanyora ng'a bono omwana are na ng'ina rioka na mwana okogosa kwa ng'ina ngokobekane komogaka bono kwanyora gokinia abana yabeire egasi eng'omo omwana okirani chiumbugete gochi komorongeyia kwanyora gasaregete kare otamanyeti ase eng'encho otari gotokanga so inche nare gotebia abagaka goetera ekipindi ekerande itang'ani tobakera mbuya mono Gatembe TV omogaka buna inche nanya konyarebaga buna eri na inche ntiororoke korwa TV buna na inche nyigwekana ng'ori ogokwana mwateba ng'a bono nasomete batebire ng'a omogaka twakororire agwo bono na inche rero rituko eria Father's Day riambereire a sweet surprise to me tinkweba na Gatembe tigemenya mono igo bono challenge ire kwamborire ere inkorora abaiburi abakuru mbabwate injire raisi ase eng'encho amachiko are kobwatibwa kiraisi na abana ase eng'encho omogaka are gotenena famu rochi bono aba babono igo rigo gobwatana na abana chisati ochigwa komoisi oroe okobwata ng'ina okura ng'ancha koboria omwana basi mochi oyi nobe mochi okure mweshimiwa Wanyariro omwana omotangi naobeire na James tari ase bando
chinzi tambuka mesero tambuka mele ayabona kuno mwiburi kwe chinzi kwane rango kwa niaba ya father chichi chinzi kuno kino tikangirane asenge jobo semia mbia mono mwaka asenge jobo semi bwa bagaka babere bakosomi kurumaiga na ndema tongenda ngokila ne myaka yetu ikiretheri myaka meke kurwa wechibosige yango tigirtora machukumu na machukumu togo chigotigirwa ngakimokorerenka kuika sense kurwa sense kuika se world. Yes. Yani amachiko agotumeka muno ariye bibiri to 10 commandments. It is the same commandments and rules and regulations to ire country mna to kweka hapa ni tuweka banyana. So if we combine amachiko ye Biblia, yes, to combine rules and regulations and laws che country topo goli muna bagaka tonye tumeka se family toko twara muchando monene na ende bogetirana wa toko basoki. Let me come straight before I answer your question. I told you earlier ngango temande konya gosomi nonye na bangina nebyombe sana abangina baburaka erietari yabere godiro baburaka inyoranga nabagatambaro na barabo abaikora yani abatakano lakini erietari baburaka erinywerete sana ngo muburaka no mongina beba inga erieto baburaka ndi bwate no mwaka lakini kerango kora analysis. Yes. Ekaron korigereria sobwagare abagaka igabakete asenze wetani abangina iki kiagerere batekirie course. Yes. Ba gogoiri li yanderi baroranira mabera mpaka batomitri yani ba twasireire katikati batomerire lakini bora no nyene karo bankora gento kindi yons mnabangina bako chamo bakorerana yagara mwebwa. Yes. Don't forget nganto bwate Mother's Day, don't forget nganto bwate Father's Day, ndo bwate World Girl Day. Poichal mboro ya jage tegocha ngechi abo fida ne chikurwanira abakungu ndora twara insurance ne chiroya chikurwanira abagaka in court. Actually gato bwate chiroya chibekere ndi chose yamo chikarosie rishirika riko rukufida kajyo kuno musubadi fide manye nari ora manye sasa nyake mini timanye tingi ba mini timwaka ngi ba mini tingi fida sasa nyake mini yo kororo bokungu gete otebe ingi twamenyere na barabo amuno bo baboro nene mpaka batova tekiri abana twasinyirwe kanga nase bare ekiagaragara gutaka koregebisha ikoko nyora mongina tangaine busiga iga ya mashirika abo akumugwatisi yagero gochokosa ogoturiga okoimogi igoro twarekana ko babantu torense barabo bare igoro asengenje bakwiwe bumono ne serikali bakwiwe bumono ne kanisa bakwiwe bumono na mashirika mbali cheni chiyo bono twatoka torege gato mare tokanyete esi yesa gochira bono no tore abagaka bayimuke ebirama bingoruga emechando bagwetera menge iga bagwetera emechando emenge no boremereri batobege toyagara twaro kwa batata lakini naye no ise gotika toro kutata nande toraikira nabona ze community na bayogora kwa bire matago nataka koremia basaja inga nonyera batabwati abana babo lakini badapteti abana bora abana bakora kutata na baruseirie gobia ekiagara baremereri kuno kwigoromano apa kusiba gakwana mangana tare ntenta manyana ndo mugaga kare garato so ngato tukanta kana monto utugenda kana ngombe egaro kama mabero goreki. I don't know what they meant but just analysis ingo nyakokora ikongo ingo machikolegere ringa abasacha igatwe sacrifice ri twabo ile mesige ende merito karo kende okanyoro musubati kare no mwana okamorenda ase family wakini ndio mwana uri tamanyite kende lakini mwana gakonya kugiriro gakonya komachua mama mwabo no ari magakonya komama mandira ngoma ito tari tatumina yagero mwana uri ocha gokoa headache later
lakini ase ngenjori tata kware mereri to basa kwana enkoro yao yateke abasacha barazo kobori ngayani kanya mwana otariyo. So aso bwenge, the only problem we have in this world, the only problem we have in this country, the only problem we have in this nation, and we see jaga noto bwate chikisa kila rituko usi Kisii County and Nyamira. To bwate chi problem ngo sacha na mogetaka ngento mwana na abana no mukungu musacha na mogetaka Kenya abana baya batatu no bana no mukaya kabika jinsi yaga ibi musacha na mogetaka bisike nyumba gasamboni egento toganeri gokora gotwekire ndi komanyaya bono at least toye guri bagari saine chi organization tigendere korozi day in day out tinyare gokora basacha counseling. Yes, na tinyare gokora ji family counseling to tuare chi organization chigo tobori inchemo na mokane twagenda oro twisaranza oro rebidiriti nga twisaranza twagora counseling inche nga kitobana to kokini abana aba egere sanity ya tata na mama ngendra koraki ngendra koreka. Let me explain now asiri swali kwamba olinga inche una inse actually abana bana njenda father of 9. Abana kianda temete sana mwa. Abana bana kwa nigeze ya mwana mwezi. Jingo jingo ya mwana mwezi. Abana kianda mwana akiri jingo na. Musacha kamili. I can explain ngaki abana bari kianda nani na barigo. No. Ngekero mwana no maneno ko Silvia igare United States igari ya New York ne kandigere de kurwari gyara na mutumere link baba mwana one na onde igari ko ligere mwana one na korodi nabo aye yasaya zo kutaja boja kukya nimbwate momura okurukusamiga okorega sese ni jiyo kisumu gaiga oina bana manene nimbwate mwana ndo kurugwa innocent amana abande ndata ke kote babonsi pi sinju wanje nimbwata sabana bana dare ko request iga ekero togendrete kungangana koiranie country irane asoboronge koikaba sacha tokurukwa batata babana toteme sana tokorera bangina baito counseling. Yes, toteme sana onye mongina gago kubwete gago kotogonyera kweringa hono ntage tweringe horobe egoro moteri kitokubuna so that ayenere mora iwana abana baroreta tofauti toba isaransinse tobatebya ka country ya kana gaito kako ya iko kayire once ogo Taiwan kwechi nyomba na kukwarendero watananekana paka abana basore ki street ekaro kende karongo taka kokwanira omwana kyagaranda tukumo kwanira puno mo kaka bomochi puna tato mwabo na puno mo director ye family yo lakini ogo kwana kwa machikororekana bo sese nginjo karo kendo yibakomera nere mono na mama mwabo ekara bakumena na mama mwabo mbali go discuss igoro ya future igo bago discuss igoro ya present. Why mami ninataka kwenda kufanya kitu fulani, mimi ninataka kwenda kuimba, mimi ninataka hii mama mwabo so ubisio bonene onye tori yawe obogori eroni omwana oli chibeza ziringero 40 umwana oli kwanya orobo ile binda chianga ojakire go breed chianga chia ochira kwa street. So if you dare o question yo mwana ori akwera nasema mama mwabo marago bina botaragire mumurana so egendo nare ko request ogwetana nekana neri baga tigendera gusuka kwa si family abaiboli twachipike kwanza inche amono monginone twachipike kwanza tubwata na maboko na turigereria abana abamuna abantu twarendera sense irionye onde karega abo tagete gutware character gutagete gusaria yatokange to kumusangira njenere kumukwanira semeza ese ngenje tutabwate biranya ne biranya serikali ngegete gukana bunanje nanya go abana bane lakini kubara bakengonya kubasubunande kubagire chigete ngutigero ororo so tadigere ogukwana kwabo okunge lakini kego dogo mongino ngengeire ngo chitoro gusario abana abo nare ko request ya bible bono mwezi andonsi asemole ntobwati country ende otatige country yetore ntobwati mochionde otatigo mochioyo tamenyete ntobwati bana bande otatiga abana aba asenge nje twigire ko banyora ne chinga kingo toyeterere ngo toyitane chire tiga toteke time tokwanira abana nabagaka baye kwa masikani lastly
I have realized nga abasaja nabo bakura abange mono wetani abange. I have realized nga chikanisa iko chibwata abange na abange wetani abasaja. Na have realized nga onde kwensi otagete ko chake kanisa abantu bakora chaka na barabo nabange na abasaja bamanya gonyago changora ekere bintu biganda gutira nale ko request abasaja inga ekeombeke kyobomo foko gendera amone family elioro kutata wikoma wanya sai ama chiko 10 commandments mukunguta bugorretia nyaye wanya tumeke no musaja nyabogore onyaetwe yugo ikomo kungwa ruriba gauja so musaja. Okay. Karatira bona ndo chenga chinza chikareko to mo kyanda gikomi boda boda man vikere. Yes sir. Tuakirire sana. Tutan kompoto au best turakole egere tu chinji chim chetu egere responsibility kuna fathers te basi kuchikoba igoro ya mangana ya kwani rumono mono igoro mu gakoyo amono mu gakoyo. Asite kekemo egere tu etera round diga egere tu chikokora. Egento njina tage to kwana kyo maili to chikokolera rende egente tanga ni pi ayabuno mwibuli umusaja we family na mbeyemo kabo muntu wetuma soko gende chikoboro irane komaite chiabora lakini ngwa soko wachikuli egento ya kabiri tonyare kotoka chinga kya bana baito batoganetie egendo kende kya gatatu kire oyo minda kwa na gaiga talikera chinga kyuboneta ko murugyo go chibesa chokwanda gukora shopping ama tukande kora bieka ekobera abana bakora bamanya tata nerengo torente nari abana tibatigara ko manyanga umuntu bwiye kaga go muchuye go guturage lima mama nakurwaga kiete mbaka buna boko iro muntu abana baroche mamu aje bako ikungangwa chite mbaka matugani nabo bara konyoro ne bakonyora bakoboli nkigoro tachite mini wali mwachite bara iro gasoka bara iro tonyale ko ba failibo elinde tonyale kolinda abana banyale gukina sinje generation ya change ebinte binge byanali ubunchoka we katonyale ko bera mona abana bahiga baito tonyale ko baoro kiembu yo boyboli egento kenengo ngokora boniga abaiboli abagaka tikatonyale ko bamaiso na kire bintu biri togokora esenenjo oisogota makoligereri mono nyabagaka tibagokora umukibo gwetuma abasubati baganirata konyora chinguru chinyinge mono aso musacha asenenjo kere organization ya korosiwa ige goche yekurwanirira umwane nyaruka no musubati ogo chikoligereri kwa mara konyora ngasa abantu 10 bakoli no mushahara kwa serikali abasubati 6 bakoli umushahara bantu bakoli umushahara oligoro abasubati bakoli umushahara umbonge kobwa abasaje chio bisi chinyinge boniga kuna tukwana oli mu 60% asemia irene njone tito wetoma tonyale koira nya masikane ita se family igo yunere nchira togendre tego kea na kohererwa na nyasaye tatege tibo igo nyasaye tatege umusacha gendre gutigara ko umutubwirga. Okay. Thank you very much Vicar. Jack. Tuakwani begaba abantu bakwanja mangana mangi. Rokende kwa nango engane monero na yuwete etungetie discussion yega. Chikentana tebe first. Ebu kuwasi kitabu ya Proverbs 22:6. Ewa tabanga oroki umwana wachinjire chiara agende. Ngene bana sobo kotuwa ta uchiwa. Yes. Njendeki yonki gendete sana. Nandiko kubundi so mwana ugenjira ko genda. Inchirebe yokumwabwa Nyasaye. Nanda manyamuna asebuku ebuku batabanga sikaiso na nyoko. Yamana batabanga irina ririchiko lyoka libwate engeria. Digo chane promise. I think promise na engeria. Eira. Nga irina ririchiko lyoka libwate ligo chamane ira ne rie yokomenya myake mingi. So
I think umwako na bako pia witness nabako nyoranga nankuru asebuku abantu bakaragerera abana yabwata nabagaka taringina umwako imuke bachaka ko seseni abana bago nasebuku ngora tringo umwaka na roseneti abana baye none litirinje indokire Jacob Jacob na senetiwe asoko iro mwando umuntu kuri kwanga Esau wana kero omwando oyo Esau agocha Jacob akuru omwando oyo isomo seneti sonde tote abana bantegera tare abamura nche butambe maybe igendo nkonyara gotia abantu iskogari gose kero nyoreri baganike temine tingita to mina okorrete tatu mina bora nyora tare ta ayana bogo otanga sa chinde tare ngi go to support via mama go to support via abera iso mwabere iso no mwana bana no muchingo lenge sawa lakini ali nyare go break ento keria asimegete ebukunera batabane bire ni rengiro se proverbs bare batabanga wetera ogotegwera ko monto yomo ensega so asebibe lakini wetera so kugwera ko monto yo rengeso Kristo agasebuye generation yons kabo monto yomo okoigwera se family tabanga ki my father na kwa ngo monto muri tokora tibinto buya no more kwarenge tigankwa abere egere ekasi litenya ko bwati gocha se family eno onyara go save a generation yeno nande bukunere batabanga umuga komia igago tige inheritance umuntu mya gago tige inheritance asabana baye omwando asabana baye abantu mbere bagosomia abana abeburi kwa musominga na investment yao mwana tere investment yao wasomi for your information mwana tere chanyo mukungu okonyo mukungu kwanya romo kungu anyoma nza chindo omugambire nakuko mugambera wala ainga kwa expectation ngo mwana naso ametinga engineering investment yane turuchi abona already chi konde chance ko corride chi interest amagani achakire gutumana kwanya ranga nza chindo wakati mwana na amusomiri enga bona njira achire retirement no mwaka oyoro cha achire retirement yari bije gabe gite suti yae koma omakarangelinga tangono mwana ho ndumira chiba sikiro mutinyi ndayiro kwanya ranga mwana nera gose onyorere family gite osono muswati omwere gochigega wana mwana no gocha ago chaka gosendi mu mwaka so as much as to somia abana munanje omwiburi nande tema go create time yokorosia kantu kago na kabana gapikipiki kago kobeka na bana gatinga kago kobeka aso gocha kurusi bintu byago karenga kiyaruroro tobase ko somia abana ngana bana ni investment yawo ati gocha kanyaro ko kasi abana bago gotakira ko basesenia nigiko kanjira nyaro taba. Thank you very much Jacob. Kenya Njigiri I think you go body kwa jumla kwa nangebirenge review awe go discussion na kwa jumla ibre ya falas nga kenga mbiyambo na sengencho kandi no ko bali tukore special na amanyikane na nombera na basani bana bayasana mwaka uno it's good to know him man anyore connections umuskina umwana wa nara America muskina bara tambuki ebintu ni na bigo toreta ham taito kwani gente ebintu bibiri byuka number 1 asaba kaka montegerete na yi prioritize abaka ko to kwirika kwanda nyagitari litukiri tigamba inyolinga it is very very important tiago postpone oborwaire oyate boko kubwangu sometimes ngonya turi twa kubwangu kuranje anya kore ko na chite insurance yawo kwegure bubi kenda arali kenda nyagitari mubere toyiye karebere kenda nyagitari egurire luku mwaka unuroche retired esutie match smart na kutina na sabana abana bakoranga this is a father tali bayo gaki egurire socks nade ngento kire very sensitive wakaka ndiri ku prioritize kugure yange enke munya bera suku tumiru geyu umugako bigi igure nyora sabi kakya bakaka bamintu montegerete e prioritize egurire na mbeye mukugwe kumba igasaba abantu bakotera kambi yoko guide ambone socks ngento kende encourage abana bawo hag abana teko musacho mutindi umwana teto ko teino negento aho bote ngo teitata ngo jaji yari kaba ready umwana gakore buya mugure no chips tali buyanga umugaka nga umwana wagocha kuguru chips na chips ne byasi
ilo mwana out once tigana le bintebi so that we reduce on even early pregnancies omwana ari tindigo chikukwana ngiri bageri ntebenga ekiombe geitu kya gisarate bonchari chapter ekiombe kya gisarate tuage chakire muna abasa abake rero ntwisaransa kukwana ngamangana kya tongwetera igonto ketukwinkarije abagaka ase muri matarumi nto na muna mura mwana muntu boda boda genda morosi safe space umugaka ara chago tenga ataringa niki na gukiangarite aiga no mukungonga ntaringe tago kira ko wate problem inju ase safe space yeyo tebaga ngo itutore igonta ketukwinga kiumbeke yako ali bagali ko kuochoka ekiumbeke ukuochoka abagaka turi gutagita no ego tenga no tukumira twatenga limu twasambe bituma kwarorire sunta ketukuba encourage muna abasubati bagwata kimeri ground cyabo nayo abagaka tatya ko rosyo bombe bwetu boke fide yo otukuye cyakantu muna abasahaba ke tutware gisarate kitu kigucha once in a while toko konya nango kana na chiombe tokonya negusuka muna abantu aside yako nyabo kaka bonsi bara goba yabona Mungu awabariki lemereli tuli perfect kila litu kuno gusoma kila litu kuno kunya ko improve ko bomwe buri umya ancha abana bahag by high five whatever you will do better biya mona so to host happy Father's Day. I close the group. Thank you very much umwa yanko naye elekemo kwa ringa ne mo kole biya mono moralia eri ndana gota baneke kina abu mwalimu karitaya naroranga eskuru umwana kuiru eskuru tegendo kingenjo mono kiagere bibilia gotebanga ekioge yatiri ekioge nabo igo mwanya bantu utiri mwanya bantu nde aige eskuru asabana abagucha gogenda bale batierigwe babwenere batakoba people of impact in their society ekiagera abarimu n'abantu bari muhimu sana ase obogima bwa abana naende ntugujukuru ku proud fathers onye ntugubeka abana chisukuru basome batakoba ebyuge batakoba batakoba sharp batakoba men of impact and women of impact in society ikina kinara goteba singe na abu mwalimu school le wate meaning yene na sana so mwana gutumira akero kuri kamera yekiagera ndero gwajirega iga gusiritanga nikigima manga maira ujia sabantu babere batatu bakuru chinga kwa kwa TV. Okay. Biamono inje sablo ni mugambi oginda no ndege tembe TV ga igona atakanto mere omonginone ele ni amaiga motebi ngana ikira na kara bisuruya tuasire gukura ngojande tusieka Biamono sana tuteka mwakwani la manana nyari chisekondi thank you igona lengereire nga tigana nje nkwana second that choka muna kwanga ile moralia tiganda ya bagaka bonsi barega iga ngakaro kende abasacha seri tukende ya rero abangina matuwishere tinga Father's Day karo kende ndoka ba mocherete osama bosa to abeto kora gatwara ko basaketo aende magosa ndero tora abeto kuirorera gakigamba mona intwe tonyare kwaberana tusukume family abana batwanje teko boy gabagaka Jozi zini chigo cha ndiko nyara kubwa mwana boda boda abana boda boda bami nombarali batebi ngulinga limona timu no ndipo nsura tumira maika ndete kukwani stage ya neos pengima ya boda boda ngo cha kero mochia manyone Dominic Ugure ndete kukwani mu Benson Blessings ngwani yo ndokoro ku Samuel wegonda getoko kwanyu murugio no kurukugwin Freda kwamboka na agokire rero nali gere message narora ndumere nga happy Father's Day na bane byukiza gende amana akina wera mora Diana Gisare
Teresia kiru abana baminto bonsi na bakwani kika Moses ni wesa Jack. Yep. Just 30 seconds. Kwanza kabisa ndetote bana abantu bana bagurukemera gali asinkurukuru no mugonchoro nabaiburi bane ndetukubatenga mbiamono abaira magemoro go bayarero timbati mangana mangu kwano jenga chinsisti ichitomnyoga tiari yura na control masago tanga chierire tiankore kana dintigere kenyanjiri kwana ta sikerusko yanjiri na musike wesiko lakini ni nachiambo aranje bwana abantu baminto tagete gutuma meya gucyase kyombe kyabagaka gisarate yes kyabunchari mbuya mbona sugwanja guchamu maigandi no mwaka tata Samuel Oseko mwaka mbuya mbona sokondera kobaiga na mama Omoeli is my dear wife Jacqueline Kemuto muswati ile onambika Facebook ori kabuya sana na inche baba ngote inga ninteme sana na inche go celebrate na basani bana bakikao and all my fans across the world, may you have a good and happy Father's Day special. Thank you very much chipanelist chiana sobocha na bego twatwalire chi enkwane ringia no nyachinza chiato omo ngondengi nga alionse nyasaba selimo kwana akundire muligereri skali. Thank you, God bless you. Mwachu muligereri mbia mono sana aseyo konyora chingaki na bego tuligereri na gutukura kituta kwali bago ikirani special as bari mwaga ni kwa kadisi mena kuriga chi ujumbega chinga kichanga kulende amkyo kandi mbia mono sana oigo gukurira kurugaiga ndagete ko batebinga ekienge nchonkeringa ekero kwanyore opportunity yo kukiri tukolinde ni opportunity yo kwa sisi tukolia oliberikia tumera ne Jumapili ende asege karuna rero abaminto webiga gochaga kera umurigerio kwae yamono happy Father's Day kama dawa chikoraga chinsenye amangana maiya asenjira yubokera. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Momogusie.